بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, цхьа кхайкарал дар са шуга де. Тахан вай мехка латташ долаш дола хьал вайна массанена ховш ма дий. 27 ноября Конституционный суд Российской Федерации дувцаш дош да Евкуров Юнус-Бека ший къаман духьала дӀачуеннача заявлени. Цу дийнахьа Конституционный судо дувцаш долча доша гӀалгӀай къам вай Конституционный суд Республики Ингушетия дийца долаш дола хӀама цунна тӀехьа латташ, вай бокъо йолга дӀахайташ, халкъ арадалалехь оаха 27 числа вай Дом культуры, вай конгресс хиннача метташка Назране митинге, вайна цу митинга хьаенна разрешени я. Цу дийнахьа гӀалгӀа яхь йолаш мел волаш вола саг, берригаш воккха вар, зӀамига вар, кхал вар, маӀа вар, хьааравала веза, хьава веза, шийна хетар хьаала деза. Из Конституционный суд Республики Ингушетия яь йолаш йола решени, из чакхъяла езалга а, вай бокъо хьатӀаяла езалга а, из язъяь йолаш йола соглашени вайна ца езалга а, вай лаьтта дӀалургдоацалга а, дерригаш дунен дӀахайта долаш, цу митинге хьаарадаьнна дӀаотта деза вай. Лоами мехка хозагӀа дола дакъа, дӀалаьца ул хьо, ГӀалгӀайче. Кура йолаш никъ хьо хьай дӀахо, дуне мел латт яккха хьо, ГӀалгӀайче. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, Везан Даьла йоахае ГӀалгӀайче. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, Везан Даьла йоахае ГӀалгӀайче. Лаьтта даттал йоаккха я човнаш, моастагӀаш хьадегӀа яраш, эздий хала ба хьа керахь къонгаш, чӀир леха боха бегӀараш. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, чӀир леха низ ба ГӀалгӀайчен. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, чӀир леха низ ба ГӀалгӀайчен. Дунен чухь ехаргьяц атто, деза вайна хьагӀ йоаца вахар. Лаьтта оахаш дахаргда лаьтта, низ кхоаче из лаьтта аха. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, лаьтта аха низ ба ГӀалгӀайчен. АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайчен, лаьтта аха низ ба ГӀалгӀайчен. Бокъонга сатувс хьа уйлаш,